Nō reira e te iwi, ka whakawhiti atu tātou ināianei ki tō mātou tari i Te Whanganui-ā-Tara ki te kōrero ki a Parekoro Horomia mō ngā take tōrangapū o te wā. Kia ora Parekora. Kia ora Scotty. E hoa, kua tuku tono te Kaunihera Māori mō te mana o te wai, engari kei te kī te Pirimia e kore rawa te mana o te wai e whiriwhirihia e wai ake rānei. Ka mutu pēhea tēnei take? Oh, he take e taumaha tēnei rōrō atu e Scotty, e te whakaaro i roto i a koe, kei te haere tere atu te kāwana e hoko ngā, ngā kamupene ki wētahi o tātou nāi Māori, ka whakahuri atu te taumahatanga o te pakanga mō te wai i reira, engari e, e tautokotia atu te haerenga o te Kaunihera Māori ki te kōti e whai atu a tēnei tino take. I kōrero māua ko Tukuroirangi Morgan i mua tata ake nei, hei tāna me noho wehewehe ēnei take e rua, te tono mō te mana o te wai māori me te hokotanga o ngā rawa hinonga a te kāwanatanga. E whakaae ana koe ki tērā, kia noho wehe ngā take e rua? Oh, i reira kē ngā take e rua, engari nā te mate hoki, e rongo atu te kāwana ki te karanga o te katoa o te motu, kāre e hoko ngā ngā SOEs nei, ka oti atu te wehewehe pērā tonu. Engari nā te mate hoki e kite atu tātou, e rongo atu tātou tata ana ki te otinga o te te whare miere, te koro i te whare miere i te rangi nei, e kī atu te Premier a Hone Kī, kāre, kāre hoki a e pirangi i te tangohia atu te ture o te Tiriti i waho a te, te kawenata nei. Engari a te wā e kite te tātai he aha kē tōna kōrero whakahīhī, tōna kōrero tika pea. E mea ana te iwi Māori e parekura kia haria te kāwanatanga ki te kōti mō ēnei take e rua. Kei te whakaae koe koirā te huarahi hei whai? Oh, tērā noa te tika, mai rā anō. He aha e kāre e pirangi atu rātou a te ture nei e tae atu ki te wā hokonga nei, e rongo atu ki ngā kōrero o Manu Paul e tika atu wērā whakaaro. Ngā hui hei roto i ngā wiki e rua nei, he moumou wā te āhua nei, kotahi te kupu, kotahi te kī, kotahi te kōrero a te iwi Māori whānui, arā kia kaua e hoko i ngā rawa hinonga. Nō reira, moumou wā pea ngā hui e whakahaerehia nei i roto i ngā wiki e rua nei? Rongo atu koe ki te kōrero a Wiremu Pākehā, te kaiwhakahaere tuarua o te Kāwana, nā te mea e tae atu rātou hei rongo, hei kite, e moe atu tātou mai te hui Rātana, mai Waitangi te karangatanga o te nui o nga tangata o te motu, kare e hoko nga nga rawa nei me nga SOEs nei ki ratou o taua wahi. He aha ai e peka ana ratou? E rua anake nga tangata e haina atu te Tiriti ratou o te Kawana me tatou Nai Maori. Tera no te wahi e whakawhitiwhiti korero. E te tautōhito o te Rōpū Reipa, e Parekura, tēnā rā koe mō ēnā whakaaro. Tēnā koe.